Pagi, Bu. Iya, Sus. Sebelumnya, perkenalkan saya perawat Adi Yunaini yang bertugas pada pagi hari ini mulai dari pukul 8 pagi sampai pukul 2 siang, Ibu. Ibu boleh tolong sebutkan nama lengkap dan tanggal lahirnya? Saya Putri Arimbi, 30 Mei 1983. Baik, sudah sesuai ya, Ibu. Ibu, katanya Ibu mengeluhkan sulit untuk mengeluarkan dahak ya, Bu? Iya, Sus. Baik, jadi saya kesini untuk membantu Ibu mengeluarkan dahak Ibu ya, Bu, dengan cara batuk efektif. Sebelumnya, saya posisikan Ibu ke posisi duduk ya, Bu? Iya, Sus. Maaf ya, saya bantu. Baik. Tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas. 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 Buang. Maaf ya, Bu. Tolong tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Tarik nafas. Baik, Ibu, ini tolong diminum dulu ya. Ibu, tangannya bisa. Bu, sebelum mulai tindakannya, saya izin mencuci tangan dulu ya, Bu. Iya, Sus. Anjir, poho. Udah dirok. Jangan apa, nggak di mute. Keasikan ini, lupa pakai handphone. Jangan ya, Dek, ya, kalau di rumah sakit. Wah, aja ya. Itu bekas gua tahu. Ya udah sih. Ini ukuran apa sih, Bu? Kayaknya bekas gua dipakai deh, soalnya langsung lebar. Enggak, ciri. Sempit tahu sama gua itu. Iya, ciri. Punya Pepel. Tahu kali. M. Tadi siapa sih? Dewi. Ngapain? Banyak sesuatu. Ih, kamu lagi yang suara. Iya. Ini apa sih maksudnya masuk ke sini nih dari rumahnya ke jauh? Tapi pengen jajan tau deh. Kata gue apa? Baik, Ibu bisa tolong seperti ini tangannya. Baik, tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Maaf ya, Ibu. Ibu bisa tolong dipegang ini. Ibu, nanti Ibu lakukan seperti saya, tarik nafas dalam selama 2 kali. Nanti yang ketiga kalinya itu Ibu bisa batukan ya, Bu, seperti ini. Yang ketiga, tarik nafas. Lalu batukan ya, Bu. Boleh tolong dilakukan, Bu. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas, batukan. Baik. Ibu ini, wah, kotaknya ada sisa-sisa. Baik, Ibu, pemeriksaannya sudah selesai. Saya kembalikan Ibu ke posisi seperti semula ya. Ibu, setelah dilakukan batuk efektif, apakah Ibu sudah merasa lebih baik? Sudah lumayan sih, Sus. Baik. Apakah ada yang ingin ditanyakan, Bu? Tidak ada, Sus. Baik, jika tidak ada yang ditanyakan, saya izin pamit ke ruangan saya.
Dan jika ibu butuh bantuan, ibu bisa menekan bel yang ada di samping tempat tidur ibu ya bu. Iya, sus. Kalau begitu saya izin pamit ya bu. Permisi. Terima kasih. Iya, sama-sama.